Mungu ni muumba huyu msichana, unajua siku zake. Kila wakati kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Sasa umewadia wakati ambapo mtumishi wa Kristo amemaliza kazi yake katika ulimwengu, nasi tunakabidhi roho yake kwako. Ewe Mungu, umefanya mambo yetu ya ulimwengu, na tunawachilia roho yake ije mkononi mwako, aweze kukutana na waanzilishi wa kanisa hili walioshinda walipokuwa katika ulimwengu. Baba, tunasema mapepo ambayo yanaweza kumfuata katika kaburi, kwa jina la Yesu tunakataa mapepo yote kushindwa. Nguvu za kuzimu na laana za vifo katika mji huu ambazo zinaweza kuandamana na kufuatana baada ya Kristina kutoka kwa mji huu, ninakataa na mapepo ya aina mbalimbali kwa jina la Yesu yaweze kuondolewa. Ewe Baba, bariki safari ya Kristina ili aweze kurithi ufalme wa mbinguni. Naomba nikiamini haya ya kwamba umeanza kutenda, utabariki watoto wake, utabariki kanisa, utabariki askofu na viongozi wote wa kanisa hili kwa jina la Yesu Kristo mkombozi wetu. Amen. Baba Nyasaye ruoth mondo manyalo gik moko duto. Baba in manichwe wuode Absalom. Mikete pinka. Baba odiochiegni wakane kaka jokuth Adam. Ruoth erokamano. Baba nyocha singore kodi kaka jakristo mar Israel. Ruoth mondo ipar. Ruoth mondo ipar. Wang'eyo ni odiochiengno biro Baba. Mana kaka nisingo. Tunga buka silibro ywak. Ruoth odiochiengno Baba mondo ipar. Kagi chier Baba to mondo ichier kod. Jachien madi bende nyinge somorore. Madi kathe nyinge somorore. Ng'eyo tije motiyo Baba. Baba kwa kaneka. Ruoth mondo dong'nwa. Ruoth mondo iparwa. Ruoth mondo igwedhwa. Ruoth mondo igwedhwa. Pare nyithindo. Idong' kiye. Ineno malit. Magi wacho ni e lweti. Ruoth mondo iogi. Dala Absalom ni mondo ichung'e. Ruoth erokamano. Israeli mano ochung'ne dala mar Rambaka. Israeli mondo ochung' motegno. Gik mayombo madibede nyinge somorore. Nyinge somorore. Nyalo wan duto kaka wan ka. Pare jadolo mari. Baba pare jadolo mari. Yon meresa Baba. En ka watiyo kode. Ruoth wambe mondo iparo. Paro oganda duto jo Kristo. Kaka ne wariwore ka. Ruoth erokamano. Ruoth erokamano. Tich modong' mondo idonjie. Tich modong' mondo idonjie. Lagi kamano mana kuom hape nyinge Yesu Kristo Ruodhwa. Ang'wono. Yesu Kristo. Ero ma Nyasaye Wuoro. Lalruok maro maler. Lendo. Haleluya.
Jo Israel duto